Siirt Üniversitesi İlahiyat Fakültesi önemli bir çalışmaya imza attı. Fakülte, yıllar öncesinden kurulan birçok ilahiyat fakültesinin gerçekleştiremediği bir çalışmayı gerçekleştirerek hakemli bir bilimsel dergi yayınlamaya başladı. İkinci sayısı yayınlanan derginin çok büyük ilgi gördüğünü belirten fakülte dekanı Profesör Doktor Cemalettin Erdemci, hakemli dergi yayınlamanın çok önemli bir sorumluluk getirdiğini belirtti. Siirt Üniversitesi İlahiyat Fakültesi kısa bir süre içerisinde Hakemliği dergisini de çıkarmış oldu. Birinci ve ikinci sayılar, 2014'ün sayıları çıkmış oldu. Kurumsal kimliğin oluşması açısından gerçekten dergiler çok önemli. Bilimsel çalışmalarımızı orada yayınlıyoruz. Sadece bizler değil, tabii Türkiye'nin bütün fakültelerinden makaleler bekliyoruz. Değişik fakültelerden, değişik üniversitelerden makaleler geldi. Birinci ve ikinci sayımızda mesela çok önemli konuları içeren konular var. İslam kelamında kuzalite problemi, Kudüs ve Osmanlı arşiv vesikaları ışığında Yahudilerin bölgeye yerleşmeleri üzerine notlar gibi, gençlik dönemi kimlik arayışının demokratik değerlerin ve iletişim becerilerinin gelişmesine etkisi gibi çok sayıda makalemiz var. Yani kısa denilebilecek bir süre içerisinde bunun kurumsal kimliğimizi oluşturma noktasında bu derginin yayınlanmış olması büyük önem arz ediyor. Ben çok değerli görüyorum, önemli görüyorum doğrusu. Birçok büyük fakültemizde, üniversitelerin fakültelerinde henüz bu anlamda, bu kalitede ve bu şekilde dergilerin olduğunu göremiyoruz. Bu yönüyle Siirt Üniversitesi İlahiyat Fakültesi üzerine düşüşeni yapmıştır diye düşünüyoruz. Hakemli dergi, yani gelen makaleleri biz hakemlere gönderiyoruz. Makalelerin üstünde o makaleyi yazanın ismi bulunmaz. Ve hakemlerimiz de her birisi farklı üniversitede kendi alanında yetkin olan hocalarımız. İlahiyat dergisi olduğu için İslam tarihi, İslam hukuku, kelam, tefsir, hadis gibi farklı alanlardaki hocalarımızı hakem olarak tayin ediyoruz. Bu makaleler 2 ve 3 hakeme gidiyor. Onlar kendi görüşlerini, değerlendirmelerini gönderiyorlar. O değerlendirmeler ışığında olumluysa yayınlıyoruz. Daha doğrusu 3 görüş belirtiyorlar. Birisinde denilebiliyor ki bu haliyle yayınlanabilir. Öyle geldiğinde o şekilde yayınlıyoruz. Veya düzeltildikten sonra görmem şartıyla yayınlanabilir diyor. O durumda da adaya gönderiyoruz, makale sahibine. Düzeltmeleri yapıp tekrar hakeme gönderiyoruz. Gördükten sonra yayınlıyoruz. Veya düzeltilebilir ve yayınlanabilir. Ben görmeden de yayınlanabilir diyebiliyor. Ya da red kararı verebiliyor. Biz tamamen hakemlerimizin görüşlerine saygı duyuyoruz ve onların bilgileri ışığında dergimize yayınlayıp yayınlanmayacağı konusunda kararımızı veriyoruz. Akademisyenlerin bütün fakültelerdeki, bütün üniversitelerdeki akademisyenler gönderebilirler, makale gönderebilirler. Biz de hakemlik sürecinden geçtikten sonra yayınlayabiliyoruz.